Assalamualaikum teman-teman, kita berada di pemakaman Ki Ageng Katong ya. Ini berada di daerah Desa Katong, masuk wilayah Kecamatan Toro, Kabupaten Grobogan. Dan kita akan menelisik sejarah yang ada di sini nanti, asal mula dari Ki Ageng Katong. Nanti kita akan tanya-tanya sama juru kunci yang ada di sini ya. Dan juga nanti kita akan tahu pengalaman juga yang ada di sini, yaitu Ki Ageng Katong. Yuk kita ke sana, mari. Let's go. Oke, sebelum kita memasuki di area pemakaman Ki Ageng Katong, kita mampir dulu di sebuah gubuk kecil ya. Itu disinggahi, ditempati sama Mbah Jan. Mbah Jan itu yang merawat makam Ki Ageng Katong juga, termasuk juru kunci yang kedua dari makam Ki Ageng Katong. Dia juga bertempat di sini, mendirikan sebuah gubukan kecil ya, beratapkan ilalang, dan di dalamnya juga ada ukiran-ukiran yang berbentuk naga, dan banyak sekali itu gambar ataupun lukisan bergambar Semar ya. Karena di sini Mbah Jan itu mendirikan padepokan. Nah, padepokan itu dinamakan Padepokan Ismoyo Klampes Ireng. Nah, itu juga kalau menurut pewayangan, Klampes Ireng itu adalah tempat tinggal dari Ki Semar Bodronoyo. Nah, kita juga memasuki ruangan bagian dalam padepokan dari Mbah Jan tadi. Di situ juga ada pusaka tombak ya, katanya itu tombak Kiai Semar ya, itu juga dipajang di situ. Dan banyak sekali foto-foto dari para habaib ataupun para ulama yang tersohor juga, karena Mbah Jan itu tiap hari siang atau malam dia selalu di sini. Itu gubukannya berada di atas kolam ya. Di bawahnya tuh juga ada ikan, ataupun air kolamnya itu ada ikan nila. Dan itu kita berbincang-bincang juga dengan Mbah Jan, itu perkenalan dan sama Mbah Jan. Kalau nanti saya juga akan minta keterangan sama Mbah Juru Kunci pertama, sambil menunggu juru kunci dari Ki Ageng Katong ya. Nanti baru dihubungi, nanti biar meluncur ke sini. Kita bincang-bincang sebentar sama Mbah Jan, perkenalan. Kalau Mbah Jan di sini juga termasuk sesepuh ya, yang merawat dari makam Ki Ageng Katong. Dan setelah ini nanti kita akan bincang-bincang sama Mbah Juru Kunci yang pertama, dan juga nanti kita akan masuki dari makam Ki Ageng Katong, dan kita akan menilik di sana. Dan di sana katanya juga ada makam dari pahlawan nasional kita, yaitu dari Kapten Rusdiat ya, yang juga termasuk pahlawan nasional yang gugur di medan peperangan di tahun 1948 kalau nggak salah. Oke teman-teman, terima kasih. Kita akan menuju ke makam Ki Ageng Katong. Nun sewu Mbah, kula Mas Agus saking Glonggong, Krangganharjo, niki Mas Amin saking Danyang, nika sing ngrekam nika nggih Mas Prabu saking Prodedi. Iki ajeng nyuwun kaweruh nggih, ajeng ngertos silsilahe Ki Ageng Katong wonten mriki. Niku diasmani Gedhong Astana Rengga, Mbah nggih. Nggih. Mbah asmane sinten, Mbah? Parjo. Mbah Parjo. Mbah Parjo Soleh. Mbah Parjo Soleh. Nggih kang ngrawat juru kunci mriki nggih. Nggih. Oh nggih. Lah niku sejarahe Ki Ageng Katong niku pripun, Mbah? Nggih, ngeten Mas, kedhik pemasukan sejarah nggih. Lah niku nggih dereng lengkap nggih dereng, tapi sekedhik niku Mbah Katong niki putra saking Prabu Brawijaya Gangsal Majapahit. Nah,
Iku nek putra Prabu Brawijaya kathah nggih, wong garwane nggih kathah. Namung ingkang wonten mriki Mbah Katong niki kaliyan Raden Patah niki sak putra bapak ibu ngoten maksude. Iku putri saking Cempo Negara Cina. Iku putra Brawijaya gangsal. Cempo niku ratu nggih. Nggih putri Cempo Putri Campa niku Cempo nggih. nggih putri Cempo saking negara Cina RRT. Nggih. Lah nalika semonten Mbah Katong awit timur nggih pun sinau tenggene syariat Islam, agami Islam maksudnya mendalami agama Islam nggih sanipun nek Brawijaya menika kan tasih Hindu Buddha nggih cara istilah. Tapi wekdal niku Islam nggih pun mlebet wonten ing Indonesia, tanah Jawa khususnya nggih. Amargi kados Mbah Katong nalika semanten mireng ngendikane Prabu Brawijaya pun ngendikan besok ana agama putih. Dadi den diterangke agama Islam dereng namung di ngendikake nek agama putih maksudnya suci. Nggih. Lah besok ya engko ya melu agama sing bakal teko kuwi. Lah mila akhire Mbah Katong piyambak akhire pun remaja-remaja akhire sinau akhire piyambake derek sinau tenggene Babatan ngene sinten Kyai Muslih Babatan daerah Surabaya nggih daerah Babatan Surabaya babat nggih maten nggih. Lah niku nak kalih Lembu Peteng niku berarti saya sederek niku. Nggih, namung benten ibu. Oh, beda ibu. Nak kalih Raden Patah kalau wau bapak ibu dados tunggal to niku. Nak kalih Raden Patah Raja Demak niku nggih. Tapi nak kalih Lembu Peteng niku tunggal ayah nggih. Tunggal ayah beda ibu. Tapi kan saya sederek kandung namine nggih. Nggih. Lah nggih mula kula matur wau nek putrane Brawijaya niku kan kathah wau. Nggih. Enten 120 napa pinten. Lah mila saking niku terus sinau akhiripun niku wonten Sukabade lebet wonten 3 sekawan sanipun namung sing setunggal niki kondol teng Prambatan Kudus. Namung nggih meninggal nggih teng mriku. Teng mriku nggih. Dados mboten dados setunggal teng mriki. Tapi nalika sinau wau mbake dados tunggal kalih sing Prambatan. Lah niku kok saged diasmani Ki Ageng Katong niku nama asline sinten Mbah niku? Nah, niku nami asli alit nggih Raden Katong. Raden Katong. Nggih. Raden Katong niku nami alit. Nggih. Akhire piyambake dipun paringi kalenggan wonten Ponorogo. Amargi jaman semonten Raden Patah pun manggen wonten Demak. Mbah Katong teng Ponorogo. Tapi sakderengipun manggen teng Ponorogo niku nggih wonten peristiwane ingkang ngersa ngene. Sakderenge Ponorogo niku ngene Sela Kubeng. Sela Kubeng niku nderek pundi? Lah nggih Ponorogo. Ponorogo niku sakderengipun Ponorogo. Oh, sakderenge Ponorogo Sela Kubeng namine. Kubeng ingkang masih Surya Alam ingkang mimpin teng ngene ngene Sela Kubeng wau. Nggih. Lah akhire Sela Kubeng Surya Alam niku ya carane kaya ajeng balela gitu. Kalih Majapahit wau to maksudnya. Sedaya kan andahan Majapahit niku wekdal niku. Terus akhirnya wong ya Prabu Brawijaya niku nggih waskita. Nah sing sekira ajeng sing enten ajeng balela kan mesine nggih cancut to nggih. Nah akhire Surya Alam saged dicalahke kalih Mbah Katong wau ngoten maksudnya. Tapi nggih pengorbanan nggih mesine kathah to jaman semonten terang nggih perang nggih to. Akhire Surya Alam niku saged meninggal saged kalah cara istilah itu nggih. Nah, mula ngantos Mbah Katong niki gadah julukan Bathara Katong. Nggih. Julukan niku sing nambahi masyarakat Sela Kubeng wae. Sela Kubeng wae nggih.
saged ngalahke kalih nggih Surya Alam. Surya Alam. Dados tiyang Sela Kubeng wau gumune nggih niki kaya Bathara kok iso ngalahno Surya Alam. Monggo Surya Alam iku pun pilihane tiyang mriku to sing mesti nggih wong sing mimpin daerah mriku niki Surya Alam wau. Lah mila akhirnya dados terkenal kaya Bathara ya ngoten niku wau to. Akhire dados tambahan jeneng Bathara Katong. dijuluki saking Masyarakat Ponorogo. Asma Desa Katong niku berarti nggih silsilah segi saking Mbah Katong niki. Nggih. Nyuwun sewu Mas, lha niki makame sinten Mas? Nah niki abdinipun Mbah Katong. Abdi daleme Mbah Katong. Mbah Katong nggih. Nggih. Niki Kang asma sinten? Kiai Slamet nopo? Slamet. Oh, Slamet. Kiai Slamet ngoten nek tiyang mriki jo manggil ngoten. Dados nek sing saking mriki niku namung urutan saking sesepuh-sepuh riyen itu lho, Mas. Nggih, nggih. Dados Mbah Katong niku nyatane kuwi kae Pangeran Haryo Japan teng mlebet kan wonten taun niku lho. Nggih. Sing jawi niki Mbah Slamet ngoten niku nggih. Saking sesepuh-sesepuh rumiyin ngoten dados. Nah, Teng lebet niku wonten pinten makame? enten sekawan. Sekawan. Nggih, dados sing 3 niku pembantune Mbah Katong. Jane nggih sak kelas cara wiwitane niku. Terus akhirnya Mbah Katong saged ngalahke Surya Alam wau, nggadahi kegiatan wau lah. Kanca-kancane nggih mesti diangkat dados enten sing senopati nggih, wonten sing penasehat nggih cara pendamping. Lah niku kok enten papan nama abdi dalem Kraton Surakarta niku pripun, Mbah? Nah niku ngeten dados kan urutan sejarah-sejarah niki kan musate kan teng kraton ngoten Mas. Oh, nggih. Berarti ndereke sejarah saking Surakarta. Surakarta mriku ngoten. Suwau rak madosi nggih teng Yogya. Tapi akhirnya kepanggih saged teng Surakarta wau Mas. Teng Surakarta. Lah mila akhirnya nderek nabi dados abdi dalem wonten ing Kraton Surakarta. Lah nggih nyuwun ngertos meneh, Mbah. Nggih. Nuwun sewu niki. Jenengan kok saged dados juru kuncine mriki berarti silsilah niku nggih enten darah saking Mbah Katong. Jane mboten. Soale Mbah Katong kan mboten asli mriki to, nggih. Nggih. Ponorogo wau to. Ponorogo wau nggih. Lah, tapi ngeten cara wiwitane suwau kan mboten enten sing ngrawat babar pindah mriki to, Mas. Nggih. Dados tasih biasa tanah biasa kados kubur umum gitu. Dereng dikados ngeten iki nggih. Dereng. Nah, lha akhire kula nggih pikantuk perintah saking tiyang sepuh ken ngrawat utawi ken sowan sungkem teng Mbah Katong mriki. Lah akhire nggih saya damu yo iso dados kathah kados Mbah Jan apa Mbah Jonggol enten termasuk niku to. Nggih, anu Pak nggih. Napa? Setahun sepindah niki dia nganu nggih, hall wonten nganu nggih, wayang kulite Peringati nggih. Niku teng pundi lokasi nika? Mrika nggih. Wonten mriku. Nggih. Wayang. Boten teng ngajian jeneng mriki. Mboten. Teng mrika. Nggih nak mriki ramene ziarah niku nak dinten apa, Mbah? Malam Jumat Legi. Malam Jumat Legi. Janipun nek mriki nggih saben dinten saben sanapa saged namung selapan sepindah niku wau malam Jumat Legi. Pengunjungi niku pundi-pundi saking pundi-pundi Mbah. enten Nggih to, nggih. Pun saking Kudus enten Semarang enten wilayah Kilen Sakarta Paling tepi pundi, Mbah niku? tapi Jawa Timur enten Nggih ngertos mriki ya asal mlaksanakan Ponorogo wau nggih. Silsilahe dari awal Mbah Katong. Selong Lumpeng mau ya. Selo Kubeng, Selo Kubeng Ponorogo. Sing dados kota Ponorogo niku. Ponorogo nggih dados Mbah Katong niku akhire dados anu ora dipindah nama. Mbah Parjo yusmane mun pinten nggih? Kula kelahiran sekawan dosa 8. Sekawan dosa 8. Pitu pinten niku. Itu sekawan. Nggih, terus Nah sing niki makam umum. Nggih, mun umum. Tapi niku wonten gene Pak Rusdiat. Pak Rusdiat niku sinten? Pak Rusdiat niku anu Kapten Rusdiat meninggal. Oh, Kapten Rusdiat. Nggih, Kapten Rusdiat kan teng mriki. Oh, Kapten Rusdiat sing pahlawan nasional niku. Pahlawan nasional. Oh, makame teng mriki. Nggih niki. Oh. Niku.
Ya nembe mawon diperingati nggih napa niki to. Nak sing teng mriku apa badhe mlebu mriki wau nggih enten setunggal wau napa? Punden. Punden Nika nggih mriku wau. Nggih. Nika nggih punden. Nika nggih punden nami Kamandowo. Kamando. Mboten Kamandoko tapi Kamandowo. Nggih, nah Niku silsilah napa, Mbak? Saking ya pundi? menawa ngeten niki menawa lho nggih Nggih. padane wong niku pripun nggih cara tiyang mriki nek mastani nggih tiyang sepuh-sepuh wau to ngarani nggih Mbah Kamandowo ngoten. Nah, dene positife napa Kamandoko kono Kamandowo niki nek piantun mriki rek cepake nggih Mbah Kamandowo ngoten. Lah terus anak putu ngeten iki ngertose nggih Kamandowo. Lah sinten-sinten nggih mboten gelem nggih kaman. Nggih. Tandone mboten gelem niku pripun? Nggih mboten purun nyeluk liyane nggih. Urune nggih Kamando. Sudah terkenal Kamando ke niki terkenal Kageng Katong ya Kageng Katong ngeten. Lah niku kok enten kula nggih pun tanglet bajan mau nak Nggih. kok enten sebatan Betara Katong apa Sunan Katong niku wau niku berarti gelar niku. Oh, gelar. Niku udah enten silsilah saking Semarang Lontang Semarang niku. Ki Lontang Semarang niku enten kesangkut paute enten niku mboten. Lah dereng anu Pak, bab menggali sejarah sing sak Nggih. komplete dereng tapi nggih niku wau nek cara Bathara wau terkadang wonten sing salah paham nek Bathara iki rak gelare wong Buddha. Yo nggih Betara niku Buddha nggih. Nggih, zaman kadewatan kan nggih Bathara. Tapi asmane Mbah Katong Bathara niki mboten gelar Hindu Buddha mboten namung tambahan asma saking rakyat masyarakat Selokupeng. Sing pun ngalahke Paku Alam. Nggih, Surya Alam mau nggih. Nggih, Pun ngalahke Surya Alam mau terus disebut wek kaya Bathara to. Iso ngalahke ya ngeten niku. Berarti ngoten niku nak jaman riyin nggih. Dados niku tempakem sejarah ngoten niku, ngoten dados anu napa ampun antos klenture. Bathara ki ya Hindu Buddha. Brawijaya agamine tasih Hindu Buddha. Tapi nek Mbah Katong niku nek tempakem sejarah kan wonten babon sejarah teng keraton kan wonten to. Nggih. Nah niku wonten dados wilayah Niku timur pun awet timure Mbah Katong niku pun belajari Islam. pun Islam. Islam. Nah, titikane ngeten garwane Brawijaya niku wonten tunggil kalih garwane Sunan Ampel. Dados kula matur to nek garwane Brawijaya kathah nggih. Lah, lajeng garwane Brawijaya niku wonten tunggal saking garwanipun Sunan Ampel. Terus nurunke Mbah Katong niki. Lah, nggih mboten sing nurunke Mbah Katong niki rek kalih putri king Oh Campa wau ya. Cempa wau ya. Lah nggih titikane Islam to, Mas. Nggih. Garwane Bathara garwane Brawijaya kala wau to sederek kalih garwane Sunan Ampel. Lah berarti kan pun Islam to Mas niku pun wonten to nggih. Ngoten maksudé. Lah mila kula mboten ngepik-ngepik Mbah Katong terus ben agama Islam mboten niku tempakem. Nggih. Sejarah babon sejarah Sejarah itu pun wonten. Nggih. Urutane ngoten. Nggih, awit alit timur pun sinau niku wau tenggene Kyai Muslim Islam. babat wau to nggih. Niku wonten kancane keteng lebet wau sing setunggal. Kondur teng Prambatan Kudus wae. Nggih pun ate kula padosi teng daerah Prambatan mriku niku. Nggih. Sing sokabat setunggal niku wau. Lah mila terkadang wonten sing salah paham nek Bathara kuwi gelar Gelare penganut Hindu Buddha. Dah. Tapi Mbah Katong niki mboten. Islam nggih, Islam nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Parjo kalian Bajan sampun diparingi ngertos silsilahipun Nggih, Ki Ageng Katong napa Sunan Katong, Bathara Katong sami mawon Mbah nggih. nggih. Alhamdulillah sampun ngertos niki pemirsa YouTube wonten ing dunia nggih. Seluruh dunia akhirnya tahu kalau silsilah dari Ki Ageng Katong itu dari mana. Kita sudah mendapat keterangan dari Mbah Juru Kunci, menika Mbah Parjo, Muhammad Soleh kalian Mbah Jan. Ya, niki. Terima kasih teman-teman. Kita akan menelusuri, kita akan coba cari ya tahu peninggalan-peninggalannya dari Ki Ageng Katong yang ada di sini. Oke teman-teman, terima kasih.
Setelah kita tadi mendengar penjelasan dari Mbah Juru Kunci, Mbah Parjo Soleh kalian Mbah Jan, kita sekarang menuju ke ruang pemakaman peristirahatan dari Ki Ageng Katong. Ya, ini adalah makam Ki Ageng Katong ya. Pusaranya sangat panjang sekali dan ini sangat dihormati dan juga sangat dikeramatkan sama warga sekitar. Dan setiap setahun sekali ada acara haul ya, dan diperingati dengan acara pementasan wayang kulit. Dan ini adalah makam Aryo Japan, Pangeran Aryo Japan ya. Ini juga adalah pengikut, bahkan masih kerabat dari Ki Ageng Katong. Dan ini berada di sebelah utara dari Ki Ageng Katong, letak makamnya masih dalam satu ruangan. Dan kemudian di sebelah timurnya adalah Pangeran Seloaji. Pangeran Seloaji juga masih kerabat juga dari Ki Ageng Katong, dan dia masih keturunan dari kerajaan ya. Juga ini pusara dari Pangeran Seloaji. Ini ditutup dengan kelambu ya, berwarna putih. Dan yang berada di pojok sebelah barat daya, ini berada di pojok sebelah barat, ini adalah Pangeran Ronggojoyo. Ini adalah Pangeran Ronggojoyo juga, ini pengikut juga dari Ki Ageng Katong. Suasana di dalam ruangan ini sangat mistis sekali ya, dan sangat sunyi sekali karena berada di pinggir desa, di sebelah barat dari desa Katong ya, berada di pinggiran. Dan kita menuju ke ruang depan. Ini adalah prasasti yang dulu dibangun, diperbaiki sama Bupati dari Pak Bambang. Dan ini yang di luar ini adalah makam Kiai Slamet. Dia adalah pengikut juga dari Ki Ageng Katong, abdi dalem ya. Ini masuknya adalah abdi dalem Ki Ageng Katong. Dan ini adalah peninggalan dari Ki Ageng Katong berupa gentong ya. Berupa gentong. Ini sangat tua sekali umurnya pada zaman Ki Ageng Katong masih hidup. Ini juga adalah hadiah dari Putri Campa, istri dari Ki Ageng Katong ya, yang sekarang masih ada, dan di dalamnya ada airnya. Itu kadang diambil airnya dari para pengunjung, mendapatkan berkah. Dan sekarang kita menuju ke guci. Ini adalah guci peninggalan Ki Ageng Katong yang terkenal itu ya, yang sangat tersohor. Dan ini dipugar tahun 1439 teman-teman. Ini dikasih pagar, dulunya belum seperti ini ya. Dulunya belum ada pagarnya. Sekarang dikasih pagar sama para pengurus makam. Ini kita coba masuk, mendekati guci peninggalan dari Ki Ageng Katong ya. Kita mendapatkan izin dari Mbah Juru Kunci, Mbah Parjo Soleh tadi. Ternyata sangat besar sekali teman-teman. Ini terbuat dari batu ya, bukan dari tanah liat gucinya, tapi dari batu. Konon kalau ada airnya di atas, kalau ada yang melihat airnya di atas, dari kepercayaan masyarakat sekitar, akan rezekinya akan mengalir deras. Nah, itu kepercayaan dari masyarakat sekitar juga ya, pernah dialami juga. Itu penjelasan dari Mbah Juru Kunci tadi. Dan ini adalah pohon adem ayem namanya.
pohon adem ayem dulu, di bawahnya adalah gucinya. Karena takut kerobohan pohon, akhirnya guci dipindahkan agak ke sebelah utaranya sedikit ya. Tadi ini pohon adem ayem, pohonnya juga berumur ratusan tahun juga. Ini konon juga sebagai tanda kalau di sini adalah peletakan guci peninggalan dari Ki Ageng Katong. Dan kita menuju di sebelah timur dari makam. Ini adalah pohon Dewa Daru ya, pohon Dewa Daru. Kalau orang Cina menyebut ini adalah pohon to. Nah, kalau orang Cina menyebut ini adalah pohon to, ini buahnya bisa dimakan, asam-asam manis ya, itu buat obat juga yang terkena paru-paru, sesak napas seperti itu bisa, insya Allah bisa sembuh. Itu kepercayaan dari masyarakat sekitar. Dan juga pohon Dewa Daru itu kalau berada di dekat makam itu mertandakan kalau yang dimakamkan itu masih keturunan dari kerajaan Majapahit ya, itu adalah tanda juga. Dan ini adalah berada di sebelah utara makam. Ini banyak sekali, ini ada tanaman pohon kamboja juga, dan itu sebelah utaranya ya, sebelah utara dari makam. Dan itu adalah ada musola juga, di situ ada musola, dan itu adalah rumah tempat masak. Dulu rumah itu adalah sebagai apa namanya ya, penutup dari makam Sunan Katong ya. Tapi sekarang dipugar sama Bapak Bupati, sekarang dipindah ke sebelah utara sebagai tempat masak-masak. Kalau ada acara haul ya, itu acara haul itu diperingati setiap 1 tahun sekali ya, itu setiap malam 1 suro. Nah itu memperingati dengan diadakan pentas wayang kulit. Nah baratnya adalah makam Katong dan sebelah timurnya pemakaman umum. Ternyata di sini juga ada makam pahlawan nasional juga teman-teman. Kapten Rusdiat ternyata ada di sini. Kita bisa lihat ya. Nah, itu tandanya yang ada dikasih tanda bendera merah putih sama bambu runcing. Itu Kapten Rusdiat ya. Ternyata berasal dari Katong yang ada di sini. Ini meninggal sedo tanggal 13 bulan 7 1949. Bisa agak dekat teman-teman ya, bisa dekatkan Mas Rafi. Bisa dekat lagi. Kapten Rusdiat. Nah ini Kapten Rusdiat, res 1 break berapa ini ya, 24 div 4 gugur 1897 149 dalam perang kemerdekaan Republik Indonesia ya. Ini masih ada helmnya nih, ini helmnya dari Kapten Rusdiat, ada helmnya. Semoga husnul khotimah. Ini pahlawan nasional dari Indonesia. Ternyata Kapten Rusdiat ada di sini ya. Ini masuk sejarah nasional juga. Ini kita berada di tengah pemakaman dari warga desa Katong ya. Ini banyak pohon-pohon besarnya, banyak sekali. Ini suasananya sangat sejuk, adem, hening sekali. Oke teman-teman, kita kembali ke sini lagi. Oke teman-teman, kita sudah menelisik sejarah yang ada di sini, yaitu dari makam Ki Ageng Katong yang letaknya berada di Desa Katong, masih wilayah Kecamatan Toro, Kabupaten Grobogan. Kita tadi sudah mencari keterangan, minta keterangan sama Mbah Juru Kunci, Mbah Parjo sama Mbah Jan yang ada di sini ya, yang rekso atau yang merawat makam yang ada di sini, dari makam yang namanya Pesarian
Gedong Astono Renggo Ki Ageng Katong ya yang berada di sini. Ternyata Ki Ageng Katong itu adalah putra Prabu Brawijaya kelima, yaitu berasal dari daerah Ponorogo. Dulunya adalah Selok Kubeng lah ya. Selok Kubeng sekarang beralih nama menjadi Ponorogo. Itu berarti juga masih saudara kandung, saudara seayah dari Lembu Peteng, Raden Bondan Kejawan yang ada di daerah Tarup sana, yaitu menantu dari Ki Ageng Tarup yang ada di daerah Tawangharjo. Ternyata di sini juga ada sejarah banyak sekali ya yang ada di sekitar kita. Kita belum tahu, ternyata kita menjadi tahu akhirnya dari Mbah Parjo sama Mbah Jan. Dan di sini juga tadi ada makam dari pahlawan nasional, dari Kapten Rusdiat, yaitu pahlawan nasional dari pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia yang gugur tahun 1949. Dan kita jadi juga sudah mencari tahu peninggalan sejarahnya dari Ki Ageng Katong tadi ya, beserta sama teman-teman dari Mas Amin, Mas Prabu, dan juga Mbak Jan sama Mbak Parjo. Oke teman-teman, sampai jumpa di episode selanjutnya. Terima kasih, salam sejarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.